Jadę na azjatyckie, barbarzyńskie pustkowia, zwane Ukrainą. Tego typeczek... Kurwości. To nie... to jest skaw? Czy to jest skaw? Czy to jest skaw? Czy to nie jest skaw? On nie wygląda jak skaw. Nie wiem, czy to jest skaw. Jasna cholera. Nie wiem. Może być, a może nie być. Łysy, czy to jest nasz? Bo nie wiem. Kiuwa! To był nasz. Jezu, dobrze, że nie strzelą. Ja, no skaw by już mnie odjebał pewnie. Znaczy nie skaw. Chyba lamb. Marnotrawny lambie. Dodali takich chopków leżących. To nie jest skaw. To na pewno nie strzela... Kurwa, skaw. Czy ktoś go odjebie? Go nie odjebał. Dobrze się bawi gość. No lutuj go. O, jaka bateria pierdolna. Sok nosił w kamizelce. Ci się czają jak gówna w przerębli. W sumie trochę się nie dziwię. Czy to było lutowane? By me? Yes. Yes, it was. Chłopcy, no ale to co? Idę za nim. Jak mnie What the fuck? Dzięki za ludsa. Ktoś nam odjebał towarzyszów. Kurwa.
Стоять, заряжаюсь! Kogoś tam zajebałem. Nasz, nie nasz? Nie wiem. Chyba nie nasz. Chyba za bogaty jak na naszego był. Bo miał plecak. A skawy nie noszą plecaka przecież. Dobra, na chuj mi to. Dzięki za lusa. A, ta bateria. Na co mi ta bateria w sumie? To już wolę pistola wziąć taką. Ale tutaj najebali tego. Patrzcie to. LOL. No to nie był skaw. Powiem wam, to nie był skaw. Na pewno. To nie był skaw. To był jebany bogacz. Czekajcie. Jak zrobić tego? Bo ja chcę plecak wziąć. Torbę w plecaku? Ja mogę... Czekajcie, bo chciałbym wymienić sobie ten na ten i no... I kamizelę. I no muszę to zrobić... Aha, tam po prostu zdiskardować. Tam sobie po prostu wziąć. Dobra. Ale miał giwerę. Jaki bogol jebany. Co za typ. Co za typek. Po co mu to było? Czekajcie. Jeszcze tego riga taktycznego. Znaczy nie riga, ino backpacka. Ale kurde. Bo to bym musiał wywalić całkiem. No to nie mogę na przykład do niego odłożyć, nie? Nie, mogę w sumie chyba. Cigarety miał.
Wyrzuć cały twój plecak. No dobra. Ale... A mogę teraz to... Co on tu miał? Nic tu nie miał. To wywalam. I teraz wezmę sobie to z tego, nie? No. Dobra, opędzlowali my go chyba do czysta. Jaki to był dobry skaw. Łoje. Bardzo dobry.